Hola amiguitos, soy Pokinbi y hoy estamos en un nuevo video. Vamos a hacer carreras de Monster Trucks Hot Wheels. Pero antes que nada, denle like, suscríbanse y denle en la campanita para que vean todos los videos que suba. Esta es la pista Monster Trucks. Roger Dodger, Megalodon Zombie, Bone Shaker, Windmill, Solider Future Zombie, Team Hot Wheels y Capitán Cruzy de los mares antiguos. Este es el primer equipo, Roger Dodger versus Capitán Cruzy. El segundo equipo es Bone Shaker versus Team Hot Wheels. El tercero es Windmill vs Zombie. El último es Megalodon Zombie y Solider Future. Estas son las semifinales, Capitán Cruzy de los mares antiguos versus Bone Shaker. Windmill y Solider Future. Y después de esto pasaremos a las finales. Y la gran final, Bone Shaker versus Windmill. El ganador fue Bone Shaker. Esto es todo por hoy, amiguitos. Pero antes de terminar, denle like, suscríbanse y denle en la campanita para que vean todos los videos que suban.